Heil og sæl, þetta er þátturinn milli himins og jarðar. Í dag hef ég fengið til mín tvo mjög góða gesti. Þannig var, og eflaust veit þjóðin það öll, að það 19. janúar síðastliðin kom hópur sýrlenskra flóttamanna til landsins og alla leið hingað til Akureyrar og þetta voru nokkrar fjölskyldur sem að eru búin að koma sér hér fyrir og eru svona aðlagast umhverfinu. Og í dag hef ég fengið til mín Ingibjörgu Elínu Halldórsdóttur sem að verkefnastjóri hjá Rauða krossinum á Íslandi og staðsett hér á Akureyri og fjölskylduföður einn úr hópnum sem að heitir Íbrahim. Og ég var búin að segja við það, við vorum að hlæja þetta undan ég og Íbrahim að ég ætla að byrja hann að segja seinna nafni sitt og eftir því að það auðvitað á arabísku og hérna og ég var ekki alveg að ná því hvernig ég átti að bera það fram. Þannig að ég hugsaði með mér það yrði samt að heyrast því það svo flott að heyra arabískuna. En hérna, við ætlum sérst að spjalla hérna saman. Fyrst ætlaði ég aðeins að tala bara við Ingibjörgu almennt starf Rauða krossins og þennan undirbúning fyrir komu flóttafólks til landsins og hvernig hefur gengið að svona þeirra mati og síðar ætla ég að snúa mér að Íbrahim og aðeins að fá að vita um líf hans og líf fjölskyldu hans í Sýrlandi og svona hvernig þeim líkar hér á Íslandi. En velkomin Ingibjörg. Sko, langar kannski fyrst af öllu að fá að heyra svona starf Rauðakrossins bara á Eyjafjarðarsvæðinu því að ég fór á smá kynningafundu daginn og komst að því að það bara heilmikið starf hér innanlands og bara, þó maður taki nú bara hann litla blett hérna í Eyjafirði. Viltu kannski segja okkur örlítið frá því, svona það sem að þú manst og getur talið upp? Já, sko, í rauninni sem sagt, hérna, einmitt deildin sem hérna var Akureyradeild, er núna orðin sem sagt bara Rauðakrossinum í Eyjafjörð, þannig að hún nær alveg frá Siglufirði og yfir Grenivík. Mm. Og við erum að sinna mjög fjölbreyttum og mörgum verkefnum og hérna, ég heldur svona kannski eitt af okkar stærstu verkefnum séu heimsóknarvinir. Já. Þá erum við sérst að sinna því að sjálfboðaliðar hjá okkur er að heimsækja sérst að gestgjafa, hvort sem er inn á hérna, inn á heimili eða inn á stofnanir eða sérst að já. Mm. Og þetta er sem sagt, já, ég myndi segja að þetta er verkefni sem er í gangi okkur bæði hérna á Akureyri og á Siglufirði. Mm. Og við erum yfir sko 45 sjálfboðaliða í þessu verkefni. Sem fara reglulega og heimsækja kannski alltaf sama einstaklingi sem er búin að bindast tengslum við eða binda tengslið. Já, já, akkurat, sko fara einu sinni viku, klukkutími senn. Og þarna myndast svona mjög dýrmætt oft vinasambönd. Og þetta er eitthvað sem að í rauninni semst bara helst í mörg ár. Og það þá kannski aðstandendur þessa fólks eða jafnvel það sjálft eða einhver sem veit að það kannski svolítið félagslega einangrað sem að hefur samband við ykkur og svona fer þess að leita að fá heimsó. Já, já, það er alveg allur gangur á því sko. Bæði hérna, hefur fólk sjálft samband, bara hefur heyrt að þessari þjónustu. Og svo er líka náttúrulega félagsþjónustan og svo leys vita af okkur og eru duglega að benda á okkur. Og eins líka einmitt eins og nefnir sko að þá eru hérna aðstandendur sem að leita líka alla jafna til okkar. Þannig að þetta það er allur gangur á hvernig samband kemst á. Já, já. En þetta er greiðlega mjög dýrmætt starf og það er eitthvað fleira. Já, já, já. Sem þið eru með hérna, þó séu ekki bara í bænum hérna Akureyri sem þið eru með heilmikið starf. Já, við erum náttúrulega með sko bara svo fataflokkunina og það er eitthvað sem að hefur sko bara á þessu rúma ári sem að ég búin að starfa hérna. Þá hefur þetta sko stækkað alveg bara gífurlega. Fólk er hérna miklu meira meðvitað að koma með stöku sokkana og rifnu buxurnar og allt þetta sko. Já. Og hérna, og svo er náttúrulega fatabúðin sem að núna vera 2 ára hérna hjá okkur sem er hérna á Akureyri. Já. Og hérna, já, við erum svo erum við með verkefni sem að heiti Þjálfun í íslensku. Okay. Og þar erum við með sjálfboðaliða sem er að fara í 2 grunnskóla hérna í bænum og eru sérst að hjálpa börnum sem eru í rauninni af erlendum uppruna eða eru með íslensku ekki sem sagt fyrsta mál. Eru að hjálpa þeim með heimanum. Og þetta er svona 40 mínútur í viku. Og þetta er hérna gengur rosalega vel. Þetta lítur eru mjög þakklátt. Bara, já, mjög þakklátt og mjög þarft. Já, já. Og hérna, við erum einhvern nýbyrjuð, sko, þetta búið að vera í gangi núna 1,5 ár í einum skóla. Já. Vorum að nýbyrjuð í öðrum skóla í bænum. Já. Og það er líka svo frábært, sko, við erum að fá svo
dásamlegt fólk í þetta. Fólk sem vant að hérna vinna með börnum, vant að kenna. Og svo náttúrulega erum við að taka móti flóta fólki. Já. Og, og svo eitt líka sem ég heyrði að þið eru með svona hvað maður segja svona sjálfboða liða í geðheilbrigðis þjónustu, er það ekki? Þið eru með eitthvað slíkt. Það passar. Við erum með sem sagt sko í Lautinni sem er athvarf fyrir sérst fólk með geðraskanir. Að þar eru við með sjálfboða sem sjá alveg opnun á laugardögum. Og hérna það og svo erum við með við náttúrulega sjáum skyndihjálp og hérna sérst erum með leiðbeinendur sem að kenna skyndihjálp og það brjála að gera í því. Já, já. Og við sinnum við erum hluti af almannavarnakerfinu. Já. Þannig að í neyðarvörnum. Og sálfræðilegur stuðningur og við erum með og komum við núna með alveg mjög stórt og flott teymi sem að hérna sem að sinnir sálfræðilegum stuðningi ef að þörf er á til dæmis bara í samvinnu við slökkvilið eða lögreglu. Já. Þannig að þetta er bara og þetta er bara þú svo fátt eitt sinni. Já, þetta er svo fátt eitt sinni, það er alveg þannig. Þetta er mjög fjölbreytt. Þú veist sér þátt undir það bara að fara yfir öll verkefnin og svo náttúrulega talningi verkefni sem þeir eru með erlendis. Já, já. En það sem við ætlum við svona aðalega tala með þetta var móttaka sýrlensku fjölskyldana sem að koma hingað í janúar. Þú segðu ykkur aðeins bara frá svona aðdragandi þess og að því að ég þykist vita að það hefur verið heilmikill undirbúningur og það hefur þurft að huga mörgu áður en að þau komu til landsins og það var vitað að komu þeirra í heil langan tíma. Þú veist, hvað var svona helsta sem að þið þurftuð að gera og virkja? Sko í rauninni, sem sagt, sko okkar partur í þessari móttöku þegar við erum að taka móti fólki, þannig að ríki sem að hérna, býðu fólki að koma hérna og sveitafélagi svo aftur sem að tekur við og býðu til sín. Já. Og í rauninni partur auðvitaðsins í þessu að við undirbúum allar íbúðir, sérst bærin í rauninni útvegar íbúðir en við sjáum algjörlega að sérst bæði safna húsgögnum og í rauninni gera íbúðunar að heimilum. Já. Og þetta er gríðarlega mikið verkefni þú ert að hugsa sko allt alveg bara frá atelju sko svo vorum við náttúrulega við erum með stuðningsfjölskyldur og það svona okkar langstærsti partur í þessu verkefni myndi ég segja að þetta sérst stuðningsfjölskyldur sem að í rauninni taka á móti fólkinu og eru svona lykillinn inn í samfélagið að hérna að þau stuðningsfjölskyldurnar sem sagt já, eru bara með þeim fyrstu dagana, fyrstu mánuðina, þeir skuldbinda sig í ár til þess að, hérna, að hjálpa þeim að komast inn í samfélagið. Já. Læra bara á hérna, umhverfið og lesa. Algjörlega. lesa bæði sýnilega og ósýnilega skilti. Bara sennilega. Akkurat og, hérna, og einhvern veginn einmitt, sko, bara allar þessar spurningar, sko, hvar fer ég í sund og bara, já, þannig að þetta er náttúrulega búið að vera helgina partur, húsgögnasöfnun og... Mér skilst að það hafi bara mjög stór hópur fólks búið sér fram til þess að vera stuðningsfjölskylda. Er það ekki rétt? Jú, og í rauninni miklu fleiri heldur en að koma stað. Já, já, það var alveg þannig. Já. Og þetta er náttúrulega eitthvað sem... Meira frambúður eftirspurð, það er magnað að heyra. Það er ótrúlega dýrmætt. Já. Og þetta er líka, sko, hérna, þetta kemur náttúrulega mikið í kjölfar, kæra eiglu. Já. Sem að, hérna, er náttúrulega fyrir áramót að þá fyrir stað svona þessi springing á Facebook. Já. Og við fengum óbúðslega mikið að sjálfbóliðum í gegnum það. Frábært. Já, við vorum með hérna sem 70 manns á sem kynningafundi þegar við vorum hérna, þegar var alveg ljóst að við vorum að fá flóta fólk til okkar. Já. Allt þetta fólk. Það var ekki til einskis að fara að stað með þann hóp og það hefur skilað sér. Heldur betur. Því þetta hlýtur að skipta alveg ofboðslega máli, er það ekki, að hafa þessar fjölskyldur, þessar stuðningsfjölskyldur fyrir fólki. Jú. Hérna er alltaf mjög ólíkar aðstæður en þau að venjast og... Og náttúrulega líka það bara, hvernig hefur þeim gengið, skona, hvernig finnst þér, upplifir þú svona sem starfsmaður auðvitað, þeim svona líði hérna? Já, sko, það hefur gengið alveg rosalega vel og manni finnst maður einhvern veginn alltaf verið að segja þetta og svona bara, já, það gengur rosalega vel, en það er alveg í alveg þannig að hérna, þetta er eiginlega svona, hefur gengið miklu betur heldur en maður hefði þóra að vona að mörgu leiti og hérna, og þau komu einhvern veginn svo ótrúlega tilbúin til að bara taka þátt og hérna og hefja nýtt líf. Já. Og það skiptir svo miklu máli. Já, það komu opin huga gagnvart þessu. Mjög opin huga. Já. Við stundum svona hálf hlegið þegar maður hugsa tilbaka hérna allir þessu undirbúningur sem fór í að sko
hvernig eigum að hafa okkur, já. Hvað eigum að gera og við eitum rosa miklum svona tíma í það. Já. Að hérna, já, og við svona velta fyrir sig, sko, hvað hefur að gera þegar við koma. Já, já, já. Og hérna, þurfum við að passa okkur þessu já, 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 það var margt sem við veltum fyrir okkur og svo bara komið þau og það var bara knúsa og kist bara, þú veist. Þessu er alltaf þekst. Og það var þetta svona bara, já. Akkurat, sko. Þetta bara, fólk eins og við. Akkurat, það er nákvæmlega þannig. Já. Þannig að... Og það alltaf svolítið á krökkum, þarna, í, sko, hvað eru eftir marga fjölskyldur? Það þrjár? Þetta eru fjórar fjölskyldur já. Og þetta eru þess að 20 og hérna, þrír einstaklingar. Já. Þannig þetta eru stórar, tvær mjög stórar fjölskyldur, einn nýmanna og einn sjömanna. Einn nýmanna og einn sjömanna. Og margi krakkar, er það ekki? Jú, það eru þess að það eru 14 börn. Já. Eru þau komin hérna í skóla eða hvernig er það? Já, það er eitt barn sem fór til dagmömmu og svo eru sem sagt börnin eru komin í grunnskóla og já. Svo eru þau komin sem sagt úlingarnir upp í Vofma. En fullorðna fólkið, er það komið með einhverja vinnu eða hvernig er það? Sko þeir eru þrír heimilisfeður af fjórum. Mm-hmm. Eru sem sagt núna komin í það sem við svona köllum vinnustað þjálfun. Já. Það er sem sagt í gegnum vinnumálastofnun, það er svona áttavikna prógram. Já. Og hérna og það í rauninni í þeim greinum sem eru voru vanir í að vinna í úti já. Og hérna sem bara frábært algjörlega já. Og svo bara tökum við stöðuna já. Bara í framhaldinu veist, bara hvernig þetta gengur þeir í rauninni allir nýbyrjar og hérna og krakkarnir farnir að taka þátt í tómstundum er það ekki svona einhverjir komnir á fótboltaæfingar og jú það var einmitt eitt af því sem byrjaði strax og já. Bara og við kannski pínlítið svona bara vorum ekkert alveg undirlega búin að þau væru sko til í að fara fótboltaæfingar bara tveimur eftir þau komu en það var alveg þannig þannig að þau voru öll já bara öll þessi guði sé lof fyrir fótboltann því það geta menn náð saman á norðan nákvæmlega er eitthvað svona sem að núna sem að þið eru að hugsa að þyrfti að laga að bæta við eða eitthvað sem samfélagið gæti brugðist við með núna svona þegar það komin smá reynsla og dvölið þeirra hérna? Eða gengur þetta bara allt eins og í sögu? Það eiginlega þannig. Já. Vegna þess að hérna, maður eru stundum leitt hugan að þessu sko. Já. Bara hérna, svona maður lagst hérna með kottan, nei með hausinn á kottan á já. Kvöldin. Já. En það er einhvern veginn sko, allt, sko, móttakan á fólkinu, já. Sko, bara í samfélaginu já. Og hérna, hún hefur verið svo ótrúlega jákvæð já. Og fólk, hérna, og núna bara þekki ég, sko, með akureyringa að vera já. Hér, já. Að fólk er einlega svo ótrúlega tilbúið já. Og hérna, allir að vilja gerðir og við fáum ég mikinn meðbyr. Þannig að fólk er ennþá bjóðast til að gera einhverju hluti að bjóða já, eitthvað já. Fram eða, já, já. Algjörlega og bara, tætt. Nei, og bara allir þessi litlu hluti, sko, ég meina, við erum, hérna, starfsmenn og sinnum okkar, við erum með sjálfbóli sem sinna sínu, en svo er allt þetta sko, þegar þau eru að segja ykkur frá því við fórum í búðina og við vorum aðeins að vandræðast með sko, hvað hitt og þetta væri og fólk gengur bara upp að þeim og bara getur því aðstöði. Já, ok. Og þetta er nákvæmlega hérna, það sem vorum vonast eftir. Já, já. Já. Og það er í rauninni sko að öllu leiti, já. Alveg bara óbúslega mikil meðbyrð. Yndislegt. Sem að, já. Það er alveg frábært. Maður hefði ekki getað beðið neitt betra. Nei, það er gott eira. Þá ætla ég að snúa mér á hann Íbrahim sem að er komin ykkur með þér. Íbrahim, very welcome. Would you tell us your second name? I told the audience in the beginning that I was not going to pronounce your second name because it's a little bit tough, but I want to hear it. Could you tell us? My name is Ibrahim Al-Khatib. You can say it Khatib or in Arabic Al-Khatib. Khatib or Al-Khatib? I have to practice, I have to practice. Mm-hmm. You're so welcome and I'm so pleased to have you here. And you. I was just going to ask you a few maybe personal questions about your life. And the first is quite basic. Mm-hmm. How is life in Akureyri now? How do you like this country and this winter and this place? Actually, we are not used... like this climate in Syria. We have four seasons, okay, and the night and the light, it's moderate. You can recognize it at maximum in the summer at 8 o'clock, the sun will gone. Okay. But here we're still in the winter and the sun is still at 9, yeah. Or approximately. This is maybe will be the challenges yeah. for us, the climate here. The climate. But of course, the people here, it's very nice, very beautiful, generous,
this is, I think, the things here overcome all these obstacles, mm-hmm. The welcoming community and people. Okay. But did you have some idea about this country before you arrived? Did you know something about Iceland and how it all looked like and how what kind of nation lived here and so on? Actually, I don't have any idea before I come to the Iceland. Mm-hmm. But when the UNHCR informed us, you have the resettlement opportunity to the Iceland. Uh-huh. I start to figure out where this Iceland. It's near the Arctic North. Yeah. Okay, just put your hand. We'll get the North Pole. Wow. Okay, but I read about it. It's Iceland in the sea. It's beautiful land. All have a lot of tourists that like to come to here mm-hmm. to see it. There is something you can't find it here. You cannot find it anymore, anywhere else. I'm sure, no. Also, there is a hot spring. Yeah. This is the government or the people here use it mm-hmm. for generate energy. Mm-hmm. This is good also. Also, the water, the hot water, it's available mm-hmm. All the year. Mm-hmm. And also, it's cheap or approximately free. Okay. Yeah. Mm. So maybe you are a little bit more interested about this than others because you are an engineer, isn't it? Yes, I'm the IT engineer yeah? and work it for the international company and uh-huh. with Siemens, work it with a power plant. I know how the power plant work and uh-huh. need resources and energy. Yeah. Now it's here, it's available for free okay. with a hot steam. Yes. And also work it with a oil and gas company. Uh-huh. Okay, that's mean just looking for resources and uh-huh. the resources here, it's available. Yeah. Just need the woman to take take care about it and yeah. invest it. Uh-huh. Mm-hmm. So your life back in Syria, especially before the war broke out 2011. Mm. How was it? How was your life? You have two children, isn't it? Yes, I'm married. I have two children. My daughter, it's 9 years old. My yeah. son, it's 7 years old. Actually, our life there, it was quiet. Everything is going well. Mm. Or it was going well. As you said, I'm working as a technical IT for the international company mm-hmm. and our life it was beautiful mm. everything it's going well mm. my children in the school my wife they will almost finished her studying as a psychology in the university psychology yes, mm-hmm. yes. And then this crisis actually changed our life uh-huh. for all the Syrian people changed all our plan for the future. We stopped there and moved to Lebanon uh-huh. after this crisis happened. Just escaping from the conflict, from the war there. In Lebanon, actually, there is a huge of the refugees, million and maybe 200,000 people there. Mm. For small country, it's not helpful. Mm. So it was very difficult to living there. Do you remember the time, the day when you realized that this was a big war and serious circumstances? Do you remember it? Yeah, yes, I recognize it. Actually, I'm stay there in Syria until 2013, and the summer until 2000, after 2 years from the crisis. Okay, 2 years there. Yes. We stayed there suffering from no electricity, no water, no services, sometimes no vegetables, no foods, no oils in the winter. At the end, our area it was surrounded. See, by an army? By that army, yes. Yeah. And it's blocked to anyone to go in or out. Okay. And then the life start very, very complicated and tough. The school stopped, cannot go or out, cannot find easy the basic needs for your life. Uh-huh. So I decided to leave everything, my home and my furniture and everything, just to looking for peace,
for me and my family. For that I left. And not easy also to leave. I remember that day. I remember it very well. The checkpoint asked me, "You are leaving?" I told them, "No, just I'm going for visit my parents outside." But you take your luggage with you. I told him, "This is for my son." But after a long negotiation with him, they agreed to let me go out. Were you afraid? Of course, I'm, I don't believe myself. I'm out of this area. And what happened then when you left and? I thought at the beginning to move to Damascus. Yeah. It still was quiet area. Yeah. But it's a fall of the checkpoints. When you are moving, you stop the checkpoint and ask you for your ID. If they know you are from Homs, okay, that's mean you are coming from out of Damascus and start to ask you and check your name in the computer if you have any trouble. And at least you you don't need to put yourself in this status. So I decided to leave the country to Lebanon. The idea is was to also to immigrate outside this area. Because the idea what it's happened in this area is not well done. At least need 10 years to settle down again. To settle down. Yeah. For that. And Lebanon, it's not also a good country. Still, the conflict between Syrian and Lebanese. And you are not feeling well to stay there for me and for my children. I stayed there for 2.5 years. And then we have UNHCR opportunity to resettle to the Iceland. Okay. So you must have some relatives back home. Yes, we stay all my... we have there, I have there two brothers there with their family and two sisters also with their family. And my parent wife still completely there in Syria. And how are they doing now? Do you have to get some news? Yes, we communicate sometimes with the media, with them. The situation there, it's very tough. Sometimes it's going to be down. It's connected to the political circumstances. And how do you see the future now? The future. Today. Here, I think our life, it was like hold, like in hold. On hold, yes. Now we start again. Learn the language first. This is, of course, the main obstacles for us. And then find an appropriate job related to my skills. Yes. If it's possible. Yes. Because I'm... stopped from 5 years and as an IT on the information technology, this huge period to recover your information and to start again. I think if I have this opportunity to find any training or any opportunity to join a company just to refresh my information and to start again, this will be great. And my kids start going to school. They are very happy, enjoy with the kids there. And also enjoy. There is no heavy homework. Okay. is it heavier back home in Syria? Yes. No, they are happy. No homework. No thank you. The school. Yes. But they have some friends now. Yes, of course. Study friends and Of course, the main friend for us, the Red Cross. And the supporting family. Usually we meet them. Or invite us to some activities, 2 days or in the Easter holiday. One of the family, Dr. Ingvar, invite us to go out to the Goðafoss area, and says it was beautiful and nice just to figure out the area outside the Akureyri. Akureyri, yes. It's a lot to see, but the food, I reckon it's quite different from your from the food you eat in Syria. More spicy there and so on. And to be honest, we bring with us let me see, not a huge small amount of the spices. Okay we still use it now. Yeah. We don't find this different. We of course we miss some food and some vegetables not available here. But
It's okay, we can manage ourselves to eat yeah. what is available. When you arrived in January, we had the season with the old Icelandic traditional food. Did you see that? The shark and the stuff. Did you? Yes, I heard about it. This is from old or from... Yeah, it's what we ate yes, 100 years ago and yes. No, it's 100 years ago. why you eat it now? Very, very good question. But people are also drinking lots of wine to eat it. And why? There is a technology now that's helped you to keep everything fresh and physical. I can't answer this, Ibrahim. I have to think about it. But I really like the food from your area, so maybe I will just come one day and knock yes. Can I eat your spicy food? Yes. Welcoming any time. Yes. We plan actually to invite all the supporting family to test our food, yeah. but the problem here cannot find the items. Yes, it's okay according to our... Maybe if someone is watching and some people are watching in Reykjavik, I think there is a one shop there near Laugavegur which sells oriental... Yes, oriental food. Food and to make some oriental food and so on. So maybe someone will see this, because we don't have it in Madrid, you know. No, just a point. yes, we know. We think about it. Yeah. We think just to let the people here know our culture and know our foods. Yeah, that's very important. Mm-hmm. I'm so happy to have you here, and we all in Akureyri are so happy to have you here. Now thank you life is more beautiful in our society. I really thank you for coming and talk to us. Thank you. Og við kveðjum héðan. Frá Kaffi Laut og þökkum ykkur samfylgdina. Takk.